Kelke tan de sela, mo ti fer enn proze 49 paz, kouma fer de Lil Moris enn trezor Lafrik. E dan sa proze la, mo ti amenn de solision, de iltim solision. E ladan, premie solision, se ti pou fer Lil Moris vinn enn lil 24/7. Se enn aspe ekonomik, kot pou partaz rises avek tou bann dimoun, afin ki tou dimoun kapav soulaze ekonomikman, finansierman, e afin ki tou dimoun kapav manze, bwar, viv bien, travay bien. E deziem aspe ladan, se mo ti demann pou fer, depi lontan mo finn travay lor sa size la, Unity Cultural Center. Unity Cultural Center pou donn tou bann sek, tou bann relizion, tou bann konpozant de la nou sosiete, Lil Moris, donn zot tou, mem enn sek minorite de de dimoun osi, nou donn zot enn reprezantan ladan, afin ki nou etablir, mintenir lape sosial. E la, an se moman, kot mo sipoze amenn kanpagn ankor, mo ti bizin amenn kanpagn pou konsernan manze, bwar, parski kan zot pou gete, petet, kapav apartir sa lane la mem, e ziska lot lane, nou pou fini koumans gagn bann riptir konsernan manze, bwar. E kouma nou kone, nou deviz li limite an se moman, deviz pa pe rantre. Donk, dapre enn kamarad finn dir mwa, petet 13 semenn, nou pou kapav aste manze, bwar. Me sa, nou ena gran kestion a poze, konbien tan vremem ki nou kapav kontign aste internasional avek dolar, avek ero, pou nou kapav aste aletranze, manze, bwar, lesans, tousa. E tou dernieman, nou finn trouve kan Wakasio, sa konplo Wakasio, kan bann la finn vini, finn fann delwil partou, pou pa dir sa lot mo la, zot finn fann delwil partou, nou finn bizin koumans enn kanpagn. Ki fer? Parski kan nou finn dir ki sa bann kartel ladrog la, zot pe pran nou bann deviz ki nou pou bizin servi pou aste lesans, manze, bwar. Zot pe al aste ladrog deor, aletranze, e zot pe vinn vann ladrog isi dan Moris avek roupi. Lapolis osi pou bizin pran konsians lor sa size la. Si zot pa azir, kelke tan devan, nou pou trouv nou pou mank de manze, bwar, lesans pa pou ena, enn kout tou pou vinn exponential, blackout partou. Zot finn fini trouve, yer mo pe get enn report, mo pe get enn report kot bann la finn predir dan 40 zour, Amerika kaos. Mo ti pe rod fer enn zefor, mwa, mo ti ena enn kanpagn pou mo fer, sa osi enn kanpagn pou nou anpes sa bann inflians rasis kominal ki bann la pe servi aletranze, pou sa pa vinn fer linflians Moris. Black, white, lager, tousa, sa bann zafer la pa rant dan Moris. Nou, whatever seki pe arive dan lemond, nou pa les nou inflianse par sesi. Mo sipoze travay lor sa bann size la. Nou ena tou sa bann dosie la, tou sa bann travay la, bann kanpagn la pou nou fer, pou nou anpes sa bann derapaz la. E li tris ki nou pa trouv bann politisien, zot konsian seki pe arive dan lemond. Le gran plan, le gran plan ki pe arive dan lemond, se enn depopulation program. Se enn depopulation program ki bann la pe rod fer pou depopulation program. Kan zot finn fini zwe le pandemik COVID-19, zot finn trouve pa finn ena lager dan Lamerik. Zot ti pe rod sa lager dan Lamerik la, civil war. Lerla zot finn servi Black Lives Matter, nwar avek blan, tousala pe lager, avek bann la pe lager avek bann lapolis. E kan zot finn trouve tousala, la, zot finn trouve ki bann la pe servi, pe met dife partou. E dife la, nou, nou finn gagn lor radar, nou finn trouve ki se atraver lazer, se bann modern weapon, se atraver lazer ki pe met sa bann dife la, e zot kone ki bann ki pou kapav fer sesi. Donk, zot pe fer tou pou kolaps Amerika. Kan pou kolaps Amerika, pou kolaps of the dollar, kan dolar pou kolaps, se nou isi ansam nou pou kolaps. Nou sipoze travay lor sa bann size la. Me la, nou pe trouve ki sa gouvernman la pe fer bann move kanpagn. E ladan, nou trouve ena enn lorganizasion, ena enn lorganizasion ki pe pronn le terorism. Enn lorganizasion ki pe pronn le terorism ouvertman. E aster nou poz lakestion. Tou sa milion, miliar ki depanse lor selil antiteroris, Counter Terrorism Unit, CTU, me poukwa ki azordi Linion Eropeen pe bizin vinn dir ki Moris pe finans e pe siport le terorism? Se akoz sa bann dimoun la, bann inkonpetan, zot pa pe fer zot travay. Poukwa ena lalwa POTA? Pou mwa, mo bizin vinn dir. E dayer, mo finn koumans enn platform, Prevention of Terrorism Association. POTA, Prevention of Terrorism Association. Ki danze bann teroris zot ete? Bann teroris, zot minim, zot. Zot enn ti group, zot servi enn kominote pou kre bann bagar pou zot atenn zot bann bi personel. Se enn ti group sa, ki pena okenn kominote inplike ladan. Ni kominote kristien, ni kominote mizilman, ni kominote indou. Zot inosan, zot rien a fer ladan. Kominote indou, rien a fer ladan. Tou sa bann kominote la, nou concern la, nou bizin travay manze, bwar, ena inn perdi travay dan lotel, ena lazans de vwayaz finn ferme, nou dan bann problem ekonomik, ena boukou bann problem pe atann nou a lorizon. Laplipar bann dimoun, mo kapav dir 90% dimoun, zot ena bann preokipasion la. Me ena enn bann tet brile, enn bann tet brile, enn bann ki pe vinn, zot servi nom bann relizion pou vinn met dezord, pou vinn met dezord. E ladan, ena enn group ki mo pe demann CTU pou bizin fer lanket. Mo ena bann travay inportan. La, mo ena enn travay mo bizin fer, enn konsernan dofin. Pou reklam zistis pou bann dofin. Mo bizin fer enn sertifika pou mo atas lor sa dosie ki mo ti fer enn video an angle. Mo pe prepar sa dokiman la pou avoye DPP. Mo ena enn lot, mo bizin met 10 rezon ki fer Wakasio involve avek trafik ladrog. Bann prev, bann rezon. Mo pou atas sa dan sa dokiman la, mo pou avoye sa DPP. Mo ena sa bann travay la inportan pou fer, pou ki fer, parski sa bann kartel ladrog la, zot pe pwiz depi nou rezerv bann deviz etranzer. Nou bann deviz etranzer, nou bizin servi pou nou aste manze, bwar e bann kiksoz esansiel. Bann la pe pran ladan pou al aste ladrog deor. E pa aste par container ladrog, silvouple. Donk, nou pe demann CTU pou azir toutswit. Dapre sou lalwa POTA, kler, infraksion avek premeditasion, kouma enn dimoun finn dir lor mo post. Ena enn dimoun apel Rajiv, li dan enn group apel Har Har, e so nimero portab 5775 44 41. So bizin CTU, so bizin konn ki sa dimoun la. Oubien nou, nou bizin fer lanket pou vinn dir zot. Zot bizin konn sa dimoun la, get so text ki li finn mete, zot tou, dayer lapolis bizin ena text la. E ena li lor mo paz Facebook, Prevention of Terrorism Association, get ki pe dir, bann bay, zot pe koz fizi, se bien. Me boukou parmi nou pena mem enn bon sap dan zot lakaz, si mo pa tronpe. Alepok, boukou Malbar ti propriyeter fizi, me Malbar ena sa vilin manier, sak fwa bwar, tir sap ek fizi ar fam dan lakaz, e so rezilta zordi, se nou nepli ena zarm dan nou lakaz. Mo ena trwa fizi kot mwa, kan nou bizin, mo pou tire mwa. Zot kapav kont lor mwa. Donk, kler, li kler. Infraksion lalwa POTA. Pa vinn zwe lor la, ouswa si sa bann ofisie CTU la pa kapav fer travay, e finn ariv ler pou zot al donn signal lor semin, e pou ranplas zot par bann lezot ki kapav fer travay la. E non selman sa dimoun la, la, sa lorganizasion la net, tou sa bann dimoun la pou bizin arrested sou lorganizasion teroris. Apart bann ki pa oule get arrested, volonterman zot al lapolis, zot al report sa group la, parski zot partisip ladan la. Zot pe kooper dan leterorism la. Si zot pa al report lapolis, zot pe mem personn, zot dir, "Non, be, mo ti dan sa group la, ena tel nom, tel dimoun, tel dimoun, tel dimoun." E lapolis oblize fer lanket lor zot tou. Kouma lalwa POTA prevwar pou bizin, pou ki, lalwa POTA se pou kwa? Kan nou pou soulev kont koripsion, kont linzistis, pou sa, pou servi kont bann dimoun ki pou soulev kont domine, kont linzistis? Non, lalwa POTA se pou bann ki pe dir zot ena trwa fizi pou tir al kan pou bizin, kont ki? Mo pe fer enn apel avek tou bann kominote. Nou pa les nou inflianse par sa bann laenn la. Li pa enn batay, se pa, bann la pe panse ki enn batay, enn kote ena Kristian ek mizilman, enn kote ena Indou. Non, se pa sa. Se enn batay ant lebien ek lemal. Pravin finn depas limit lor lemal. Zot pa kapav kosionn lemal pou zot, akoz zot zanfan, zot pa pou kapav fer li. Akoz zot zanfan, zot pa pou kapav fer li. Get la ki zot pe fer. Zot pe servi terorism, aster. Zot pe servi terorism kan tou zot bann plan pa pe marse. E lapolis, wi, bizin koumans pran konsians ki bann la, zot pe met nou pei an danze. Zot pe met nou pei an danze, e la, pou ariv enn moman done, manze bwar nou pa pou ena. Manze bwar nou pa pou ena, nou pa pou ena deviz pou aste manze bwar deor aletranze. E mo ti, dapre tou bann statistik, hein, tou bann, pa pe get dan boul kristal. Dapre bann statistik, kan nou pe gete, tou bann evennman ki pe arive dan lemond, e kan zot gagn sa, enn inspirasion, interpretasion de zevennman. Kan zot konpran bann evennman la, kan zot interpret li kouma bizin, e zot get bann statistik, zot trouve apartir zanvie 2021, nou pou koumans santi lefondreman di sistem, lefondreman de nou sivilizasion, nou pou koumans santi sa dan Moris. Parski, mo donn enn exanp. Enn lazans de vwayaz, li pe, dizon, se pa 50 000 lanplasman. Aster, ena bann dimoun travay avek li. La, pandan konbien mwa li pa pe travay? So bann det pe akimile. E konbien mwa ankor li pa pou travay? So bann det pe kontign akimile. Donk, se enn metie ki kolaps. Parey kouma bann lotel, kolaps. Kouma, pa zis lotel, bann ki fer bann kours lotel, kolaps. Bann ki fer bann vwayaz, bann promnad, kolaps. Donk, se dousman, dousman, kouma bann la pe kolaps, li pou ena enn lefe exponential pli devan. Donk, se sa, nou bizin travay pou welfare. Nou pa les sa bann inflians kominal inflians nou, e sirtou enn bann ki pe pronn pou servi fizi kont ki. kontign, bon, pa, depi ler, kan bann la ti fer manifestasion le 29, kan ti fer manifestasion, personn pa ti vini, ti pran sinbol lalinn, zetwal, sipa lakrwa, tousala, pa ti ena tousala laba. Ti ena paviyon rouz, ble, zonn, ver. Zot tou ti pe kriye, "As one people, as one nation, in peace, justice and liberty." Azordi, a ki pwin sa bann lekip teroris la finn amenn zot, pe sarye zot dan enn fason, pe rod sarye enn kominote net. Me sa kominote la bizin denons sa bann kalite dimoun la. Depi lindepandans, nou finn viv anpe. Ziska ki mo finn dir zot, RSS, depi finn koumans vini, depi Lenn, zot pe vini avek zot bann konsepsion, andan, andan, zot pe pratik leterorism. Vwala leprev, si ena bann manm RSS ladan, dan lorganizasion la. Li sifi. Li sifi pou prouve ki zot pe pronn leterorism. Zot pe pronn, zot pe rod kre bann bagar rasial kominal, ki mwa mo pa pe oule okenn bagar rasial kominal. Depi lontan, dayer, mo finn fer kanpagn pou nou inir limanite. Mwa, mo concern, se tou dimoun travay, manz bien, viv bien, dormi bien. Anpe, lazistis, lape, konba kont koripsion, tou dimoun meritokrasi, enn dimoun li merit enn kiksoz, donn li. Se sa mo kanpagn depi plizier lane. E kouma mo finn dir zot, pou nou fer Lil Moris vinn enn trezor Lafrik. Azordi, nou pei danze, menas de bann teroris, e CTU ena lintere pou azir azordi mem kont sa bann teroris la. Mo finn fini donn non, mo finn fini donn nimero portab, mo finn fini dir mesaz. Ankor kouma konbien mesaz zot ena, zot finn fini enn group WhatsApp. E sa lorganizasion la mem net pou bizin et arrested, tou sa bann manm la, sou lalwa POTA, e si bann ki pa oule et arrested, zot al stasion, zot al met enn, zot al depoz kont sa bann ki finn met sa bann post terorism la, zot al denonse zot mem, e zot denons tou bann dimoun ki dan sa group teroris la, pou welfare Lil Moris, e ankor enn fwa, mo dir, lape ant tou bann kominote, nou al delavan. Unity Cultural Center, se enn konba lebien kont lemal, e nou pe trouve Pravin, seki pe fer, pe depas limit dan lemal. Donk, finn ariv ler pou lapolis osi pa rant dan sa bann piez la. Lapolis, zot ena enn konsians, zot ena enn konsians, the Almighty Dieu, le Tout-Puissant pe trouv zot. Zot pa pou kapav vinn enn lalwa, zot aplik li lor bann ti dimoun, zot aplik ti lalwa ti dimoun. Kan dimoun ena, pa ti ena tronp, 500 roupi lamann, kan li pena kas pou peye, zot fer waran, zot vinn sezi zot so lakaz, zot amenn li, kouma dir, kriminel. Mem lalwa zot pa pe aplike kont teroris, sa mem lalwa zot pa pe aplike kont bann kartel ladrog, kan pe amenn ladrog par bato. Zot pa pe azir, zot sour, mie, aveg. Ki kont zot pou al rande? E lor la, ki pli grav ankor, si zot kontigne al dan sa fason la, manze nou pa pou ena pli devan. Mo finn fini prevenir zot, aster sakenn asim zot responsabilite. Mo remersie zot tou e lape lor zot tou.